Хьаьжа тӀе куьг диллина вара, кара-баркат деша вахийталахь, бусалба нахана пайде а волуш, Ӏелам стаг хир ву хьуна. Ӏелам а волуш, хаза нехан санна мурд а волуш, эцу Чикагохь 37-й годехь вий, салам леций оцу шарахь. Вай хӀокху тӀарикъат нах, коьрта нах, айна НазӀарий ШуӀайб велира бӀаьстенехь охан. Эхк айна Тайсур велира, Гурхьа махка тӀера Юсуп-Хьаьжа велира, салам балла, нах гунах дӀалаьцна. И коьрта нах дӀабелира оцу шарахь. Мамса, шен цхьа хатта деза ма дара. Хьаса. Вай аша буьйцу баккхий нах болчу хенахь, цхьана юьртара нахана юкъа дара, масала, цхьа бохам я бенехь, шайн церан дӀабаккха, иза ницкъ ца кхочуш, летташ а хилча, оцу вукху юьртара дара, Хьамди, Турк Ӏуш, дӀа а боьлхий, царна юкъера и бохам дӀа а баккхий, шайна мохь йина, зикар хьакхайкха, шайна дӀабаккха нах дара, цӀа а бай, оцу наха дара, хетта а болх лелабар я ца лелабар. Дера нах эгӀна а болуш, шайн мала и нах дӀа а хецна, и нах паргӀат ма ца хилар. Амма хьал хӀокхара дерш нах дуьйцу, дӀа ма дийшалаш, юьртачохь барт бахна ши стаг велахь, дов делахь. И дов дӀадерза дезаш бохуш, Дала Къуръан аят луш санна, ду санна. И нах فأصلحوا بين أخويكم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Шайн бусалба вежарий яккхаш ду вай. ТӀаккха махка тӀера Юсуп-Хьаьжа хьалха а волуш, МухӀадан дийцира ИбрахӀим. Ша цхьаьна а волуш цаьрца. Эртина догӀуш дара шаьш, махка тӀе волуш сехьа а даьлла. Эвлисте Хьаьжа кота, эвлисте кхаьчча, хьалха волчу Юсуп-Хьаьжас мохь туьйхира. Духа дерза. Вайна юкъахь шиъ дов ву. Хеда бухара дӀаерина вай тӀедогӀу. Вай оцу чу дахана дов ма дац. Вай духа дерза деза, элира Юсуп-Хьаьжас. И ши захал хиллера вовшашна эгӀана. И шиъ маьхьарий аьлла, вовшашна мерг-мара а кхетта, къинтӀера велира. ТӀаккха зерат тӀе дахара шаьш. МухӀадан дийцира. Бакъо ма, Хьамдин, Туркан дуьйцу, вайн яцара бакъо муш, вайн дан хӀума хилча. Делахь дацахь, юкъа ладогӀар, барт бан гӀортар, и дукха хьалхалерчу лелийна. Ас кхунна хетта аьлча, хьалхалерчу нехан ас хилла бохург сайн, хьан хазарна, хьан тахана ярташна юкъе вас йоцуш юрт хир юй те аьлла. Иштта вогӀу бу вай буй? Тахана нахе далур долуш хӀума дац. Иштта тахана аса дуьйхина наха дуьйхина лела ца даш. Нахе ю адамаш а, кхин адамаш ду. Церан барт ма хилар. Аса къа ма Ӏийгар. Юрт юкъа дерза, дов дӀа а ма даккхар. Шина юрт юкъа дерза, и дӀадаккхар. ХӀинца хьан хьайн воӀ хьуна тӀаьхьахӀуттур вац хьо и дан ваьлча. Бакъдерг бакъ ду ала, харцдерг харц ду ала, мерш хилла. Мерш ду. Дац мерш. Хьалла дерза хьо бакъ, дӀа бакъ вац аьлча. Буьйсанна ваха ван де. Оцу маттаца ара а ваккхий, гайта оцу маттаца. Мамсалис жоп делира хьуна, фаслихьу бохуш, омра ду Дела лаьтташ. Фаслихьу бохуш, вайга дина омра ду Дала, шайн юкъаметтиг шайна еш. Делан омра кхочуш ца динчарех хилар кхерам бу вайн нагахь санна вай маьрша. Дала бохуш дан дезаш ма ду вай. Совнах ала аьллача, أستعذ بالله. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Тахана амру, нахьи Ӏаджиз ду, гӀорас хилла, хӀунда аьлча массо а цхьацца хьалхавеккхина. Яра вайна со еккхина дӀавахара. Цхьацца шен-шен тоба йолуш лелаш ду адамаш. Хьо хьалхаваьлла йолуш тобанна хьайна хьо реза воцуш дерг ма эллина, дов ду хьуна. ГӀалат дуй ас бохуш дерг ду. Дала а, пайхамара а бохуш доцуш, Далла а, пайхамарна а герга гӀалат ду-кх, динехь нийса дац тхайна, ас охьадилла хьуна Дела реза хийла хьо, сан хета ахь, сан гӀо де ахь. Элчан дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «انصر أخاك ظالما ولا مظلوما». Зулам деш волчу хьайн бусалба вешин